Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yongh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz aac, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Ziouv hnamv haic lungh ndiev mienh, cingx guangc jienv ninh nyei weic, njiec daaih yiem naaiv norm baamh gen, njoux maanc fingx lungh ndiev mienh. Ceng yaac laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, beu ziux goux jienv mbuo jiex daaih duqv maaih baengh orn, bun mbuo aengx duqv buangh doic jiex naaiv dienx taaih. A'hneiv nyei zorqv yie yietc zungv liouh hnyouv muangx dienx taaih nyei mienh muoz. Yie nyei mbuox se heuc Bienh Wuonh Doz. Ih hnoi yie oix caux mbuo lomh nzoih juangc jienv fei fangv Ziouv nyei waac, hnamv jienv Ziouv nyei waac yiem ih hnoi haih orn duqv mbuo nyei hnyouv, yaac haih ceix mbuo nyei sienx fim hlo faaux yiem Ziouv, bun mbuo lomh nzoih haih zaangv wuonv sienx fim yiem ih zanc taux mbuo duqv buangh Ziouv nyei ziangh hoc. Ih hnoi mbuo lomh nzoih juangc jienv fei fangv Ziouv nyei waac se yiem Tin Deic Douh da'3 zaang, yiem da'1 yiemc mingh taux 13 yiemc, caux yiem 22 yiemc mingh taux 24 yiemc. Tin Deic Douh da'3 zaang, da'1 yiemc mingh taux 13 yiemc, yiem 22 yiemc mingh taux 24 yiemc. Tov mbuo lomh nzoih juangc jienv koi Ziouv nyei waac cuotv daaih, zimh mangc yaac lomh nzoih muangx jienv Ziouv nyei waac mingh oc. Tin-Hungh nyei waac gengh mbuoqc horngh haic. Ziouv Tin-Hungh zeix daaih nyei yietc zungv lomc zaangc ga'naaiv se naang gauh guaix jiex. Naang naaic gaax wuov dauh m'sieqv dorn, Tin-Hungh za'gengh gorngv maiv bun meih mbuo nyanc yiem naaiv huingx gu'nyuoz nyei haaix nyungc biouv fai? Wuov dauh m'sieqv dorn dau naang, Yiem huingx gu'nyuoz nyei zungh zungh biouv yie mbuo nyanc duqv nyei. Mv baac Tin-Hungh gorngv, Yiem huingx mbu'ndongx wuov zungh ndiangx nyei biouv cin-maanc maiv dungx nyanc, liemh maiv dungx muoqv. Maiv zeiz aeqv, meih mbuo zungv zuqc daic aqv. Naang gorngv mbuox m'sieqv dorn, Meih mbuo maiv daic lorqc. Tin-Hungh hnangv naaiv gorngv weic zuqc ninh hiuv duqv meih mbuo nyanc liuz, meih mbuo haih hnamv duqv tong. Meih mbuo ziouc hnangv Tin-Hungh nor, haih hiuv duqv longx hiuv duqv ciouv. Wuov dauh m'sieqv dorn mangc buatc wuov zungh biouv nzueic nyei, daix nyanc kuv nyei. Ninh yaac hnamv daaih se gorngv haih bun mienh guai nor, za'gengh longx haic. Ninh ziouc gaeqv daaih nyanc aqv, aengx bun deix ninh nyei nqox nyanc. Ninh mbuo nyanc liuz, ninh mbuo haih hnamv duqv tong. Ninh mbuo hiuv duqv gan laengh gaengv nyei yiem, ziouc zorqv ngongh nyorx ndiangx-normh lunh daaih pongx jienv aqv. Wuov hnoi lungh maanz-hmuangx nyei ziangh hoc ninh mbuo haiz Ziouv Tin-Hungh yiem huingx gu'nyuoz yangh jauv. Wuov dauh m'jangc dorn caux ninh nyei auv ziouc bieqc huingx nyei ndiangx-lomc mingh bingx jienv Ziouv. Mv baac Ziouv Tin-Hungh heuc wuov dauh m'jangc dorn, Meih yiem haaix laeh? Wuov dauh m'jangc dorn dau, Yie haiz meih yiem naaiv huingx. Yie gamh nziex haic weic zuqc yie laengh gaengv nyei yiem ziouc bingx meih. Tin-Hungh naaic gaax, Haaix dauh mbuox meih, meih nyei sin laengh gaengv nyei? Meih nyanc dongh yie hatc meih maiv dungx nyanc wuov zungh biouv mi'aqv saah? Wuov dauh m'jangc dorn dau, Dongh meih bun daaih caux yie yiem naaiv wuov dauh m'sieqv dorn, Ninh bun naaiv zungh ndiangx nyei biouv yie, yie ziouc nyanc mi'aqv. Ziouv Tin-Hungh naaic gaax wuov dauh m'sieqv dorn, Meih zoux cuotv haaix nyungc sic mi'aqv? Wuov dauh m'sieqv dorn dau, Naang ganh nduov yie, yie ziouc nyanc. 22 mingh taux 24 yiemc. Ziouv Tin-Hungh aengx gorngv, Ih zanc wuov laanh mienh se hnangv mbuo nor, hiuv duqv longx hiuv duqv ciouv. Oix zuqc maiv dungx bun ninh sung buoz mingh gaeqv ziangh maengc nyei biouv nyanc ziouc yietc liuz duqv ziangh jienv. Ziouv Tin-Hungh ziouc zunc ninh cuotv E^nden Huingx yaac bun ninh zoux liangx-ndeic yiem Tin-Hungh longc nanv ninh daaih wuov deix nie. Ziouv zunc ninh cuotv liuz, yiem E^nden Huingx nyei dong bung maengx, Ziouv bun ke^lu^mbim zuov jienv. Aengx maaih zung maaih douz nyei nzuqc ndaauv, guinh guinh biei bung nyei, dangv jienv mingh ziangh maengc biouv nyei ndiangx wuov diuh jauv. Sienx Fim Ging-Sou gorngv, za'gengh zien nyei, maiv gunv mangc maiv buatc yaac mbuo maiv haih, mv baac sienx wuonv taux ziangh hoc dongh Ziouv laengz bun nyei. Mbuo lomh nzoih juangc jienv duqv muangx haiz Ziouv nyei waac doqc jiex daaih yiem Tin Deic Douh da'3 zaang da'1 yiemc mingh taux 13 yiemc, caux yiem 22 yiemc mingh taux 24 yiemc. Bangc naaiv douc Ging-Sou zoux gorn-ndoqv, ih hnoi mbuo lomh nzoih juangc jienv fei fangv Ziouv nyei waac gorngv taux Aa^ndam caux Haawaa zuqc zunc cuotv huingx. Gorngv taux Aa^ndam caux Haawaa maiv muangx waac zuqc zunc cuotv huingx, guenx gauh bun taux mbuo yietc zungv sienx nyei mienh. Weic zuqc haaix zanc zunh doz gorngv taux zuiz nyei jauv yaac tih taux Aa^ndam caux Haawaa. Maiv gunv ndongc haaix nyei guenx, yie sienx gorngv haaix zanc Ziouv nyei waac yaac baac maiv gaux bun taux mbuo yietc zungv sienx nyei mienh. Hnangv naaic, ih hnoi mbuo aengx lomh nzoih juangc jienv corngh yietc nzunc, hnamv yietc nzunc, nzie maaih haaix nyungc siang haih tengx duqv mbuo. Aa^ndam caux Haawaa zuqc zunc cuotv huingx. Da'yietv, weic zuqc Aa^ndam caux Haawaa maiv muangx waac. Ziouv nyei waac yiem Tin Deic Douh da'2 zaang, yiem 15 yiemc gorngv jienv mingh, se gorngv taux Tin-Hungh hatc waac Aa^ndam. Ziouv nyei waac hnangv naaiv gorngv, Ziouv Tin-Hungh ziouc bun ninh zeix daaih wuov laanh mienh yiem E^nden Huingx, bun ninh fioux yaac goux jienv. Ziouv hatc ninh, Yiem naaiv huingx gu'nyuoz haaix zungh biouv nyanc duqv nyei. Mv baac bun mienh hiuv duqv longx hiuv duqv ciouv wuov zungh, cin-maanc maiv dungx nyanc. Se gorngv meih nyanc nor, dongh wuov hnoi meih za'gengh oix zuqc daic aqv. Aa^ndam, dongh Tin-Hungh zeix daaih bun ninh goux huingx gunv yietc zungv saeng-kuv dongh Tin-Hungh zeix daaih. Njiec nqaang, Tin-Hungh aengx zorqv ninh nyei la'saeng mbungv zeix dauh m'sieqv dorn daaih, yaac heuc ninh oix zuqc gunv jienv ninh nyei m'sieqv dorn, oix zuqc njaaux, oix zuqc gorngv mbuox, oix zuqc hatc dongh Tin-Hungh hatc ninh nyei waac yiem huingx nyei, dongh hiuv duqv longx hiuv duqv ciouv wuov zungh biouv cin-maanc maiv dungx nyanc. Se gorngv nyanc nor, dongh wuov hnoi za'gengh daic. Aa^ndam funx Tin-Hungh hatc nyei waac maiv longc jienv, ziouc maiv njaaux liuz Haawaa, zoux bun Haawaa yaac fih hnangv nyei ki Tin-Hungh hatc nyei waac, maiv gamh nziex Tin-Hungh. Setv mueiz dorh bun ninh mbuo i hmuangv lomh nzoih maiv muangx Tin-Hungh nyei waac. Weic naaiv, Aa^ndam caux Haawaa zuqc zunc cuotv huingx se weic zuqc ninh mbuo maiv muangx Tin-Hungh nyei waac, maiv muangx dongh zeix ninh mbuo cuotv daaih wuov dauh Ziouv, maiv muangx dongh bun longx jiex nyei nyungc-nyungc ninh mbuo wuov dauh Ziouv. Daaux nzuonx, ninh mbuo mingh muangx mienv nyei hungh, Saadaan. Ziouv nyei waac yiem Tin Deic Douh da'3 zaang, yiem da'1 yiemc gorngv jienv mingh, Ziouv Tin-Hungh zeix daaih nyei yietc zungv lomc zaangc ga'naaiv se naang gauh guai jiex. Naang naaic gaax wuov dauh m'sieqv dorn, Tin-Hungh za'gengh gorngv, maiv bun meih mbuo nyanc yiem naaiv huingx gu'nyuoz nyei haaix zungh biouv fai? Wuov dauh m'sieqv dorn dau naang, Yiem huingx gu'nyuoz nyei zungh zungh biouv yie mbuo nyanc duqv nyei. Mv baac Tin-Hungh gorngv, Yiem huingx mbu'ndongx wuov zungh ndiangx nyei biouv cin-maanc maiv dungx nyanc, liemh maiv dungx muoqv. Maiv zeiz aeqv, meih mbuo zungv zuqc daic aqv. Naang gorngv mbuox m'sieqv dorn, Meih mbuo maiv daaih lorqc. Tin-Hungh hnangv naaiv nor gorngv weic zuqc ninh hiuv duqv meih mbuo nyanc liuz, meih mbuo haih hnamv duqv tong, meih mbuo ziouc hnangv Tin-Hungh nor, haih hiuv duqv longx hiuv duqv ciouv. Wuov dauh m'sieqv dorn mangc buatc wuov zungh biouv nzueic nyei, daix nyanc kuv nyei. Ninh yaac hnamv daaih, se gorngv haih bun mienh guai nor, za'gengh longx haic. Ninh ziouc gaeqv daaih nyanc aqv, aengx bun deix ninh nyei nqox nyanc. Haawaa mangc piex Tin-Hungh hatc nyei waac, maiv muangx Tin-Hungh nyei waac, daaux nzuonx mingh muangx Saadaan mienv nyei hungh nyei waac. Oix guai ndongc Tin-Hungh, oix hiuv duqv longx hiuv duqv ciouv. Weic naaiv ziouc gaeqv biouv daaih nyanc. Ganh nyanc liuz maiv gaengh gaux, aengx bun nqox caux jienv nyanc. Aa^ndam yaac fih hnangv nyei. Auv zunv biouv daaih, la'kuqv Tin-Hungh hatc nyei waac, ziouc zorqv daaih caux jienv nyanc. Naaiv njaaux taux mbuo ih jaax hnoi fih hnangv nyei. Yiem naaiv baamh gen maaih ziex nyungc njien-youh, maaih ziex nyungc orn-lorqc, ziex nyungc mengh dauh mengh hoc, haih daaih buang jienv mbuo nyei m'zing, haih daaih buang jienv mbuo nyei hnamv, zoux bun mbuo ngorc lorz naaiv deix, zoux bun mbuo la'kuqv Ziouv Tin-Hungh hatc nyei waac, zoux bun mbuo mangc piex Ziouv Tin-Hungh hatc nyei waac, ziouc baamz zuiz caux Ziouv Tin-Hungh. Hnangv Aa^ndam caux Haawaa oix guai ndongc Ziouv Tin-Hungh, ziouc gaeqv biouv nyanc ziouc dorngc zuiz caux Ziouv Tin-Hungh, bun zuiz bieqc baamh gen daaih, linh jienv doic jiex doic taux mbuo ih zanc. Weic naaiv, Aa^ndam caux Haawaa maaih yietc nyungc longx haic njaaux taux mbuo, fingx mbuo nzuonx daaih, heuc mbuo maiv dungx mangc piex, heuc mbuo maiv dungx ki Tin-Hungh nyei waac, heuc mbuo maiv dungx mingh pien Ziouv Tin-Hungh nyei za'eix. Da'nyeic ginc, Tin-Hungh ziouc zunc Aa^ndam caux Haawaa cuotv E^nden Huingx. Ziouv nyei waac yiem Tin Deic Douh da'3 zaang 22 mingh taux 23 yiemc. Ih zanc wuov laanh mienh se hnangv mbuo nor, hiuv duqv longx, hiuv duqv ciouv, oix zuqc maiv dungx bun ninh sung buoz mingh gaeqv ziangh maengc nyei biouv nyanc, ziouc yietc liuz duqv ziangh jienv. Ziouv Tin-Hungh ziouc zunc ninh mbuo cuotv E^nden Huingx, yaac bun ninh zoux liangx-ndeic yiem Tin-Hungh longc nanv ninh daaih wuov deix nie. Weic zuqc Aa^ndam caux Haawaa maiv muangx Tin-Hungh, dongh zeix ninh mbuo cuotv daaih nyei wuov dauh Ziouv nyei waac, dongh bun ninh mbuo yiem jienv njien-youh nyei huingx. Yiem jienv wuov ninh mbuo zanc-zanc duqv caux Ziouv Tin-Hungh jiu tong. Ninh mbuo ziouc maiv hiuv duqv nyaiv, maiv hiuv duqv kouv, maiv hiuv duqv ciouv caux waaic nyei jauv. Weic ninh mbuo maiv muangx waac, ziouc zuqc Tin-Hungh zunc ninh mbuo cuotv E^nden Huingx. Maiv duqv yiem jienv E^nden Huingx njien-youh orn-lorqc. Ninh mbuo zuqc cuotv yiem ga'nyiec daaih zoux liangx-ndeic hnangv Ziouv nyei waac yiem 23 yiemc gorngv nor. Tin-Hungh ziouc zunc ninh mbuo cuotv E^nden Huingx, yaac bun ninh mbuo zoux liangx-ndeic yiem Tin-Hungh longc nanv ninh mbuo daaih wuov deix nie. Maiv daan kungx zunc ninh mbuo cuotv hnangv, Ziouv aengx bun ke^lu^mbim dangv jienv maiv bun Aa^ndam caux Haawaa aengx daaux nqaang haih bieqc E^nden Huingx. Maiv bun Aa^ndam caux Haawaa aengx maaih ziangh hoc sung buoz mingh gaeqv ziangh maengc nyei biouv, bun ninh mbuo nyanc liuz ziouc yietc liuz duqv ziangh jienv. Ziouv nyei waac yiem 24 yiemc gorngv, Ziouv bun ke^lu^mbim zuov jienv, aengx maaih zung maaih douz nyei nzuqc ndaauv guinh guinh biei bung, dangv jienv mingh ziangh maengc biouv nyei ndiangx wuov diuh jauv. Hnamv nyei mienh muoz aac, mbuo nyei ong-taaix-ngaeqv, gux-taaix-ngaeqv hnangv naaic nor dorngc Ziouv Tin-Hungh, maiv muangx Tin-Hungh nyei waac, zoux bun zuiz bieqc baamh gen. Zuqc daic nyei qaqv yaac hnangv naaic nor maaih daaih, weic zuqc zuiz nyei gong-zinh se bun mienh zuqc daic. Naaiv njaaux taux mbuo ih jaax hnoi fih hnangv nyei. Mbuo duqv Tin-Hungh hnamv mbuo, longc ninh nyei ndoqc Dorn Ziouv Yesu njiec baamh gen cuotv seix daic yiem ziepc nzaangc jaax, zuoqc mbuo nzuonx daaih, bun mbuo duqv caux Ziouv Tin-Hungh horpc hnyouv. Zuov jienv taux ziangh hoc Ziouv daaih nyei hnoi, mbuo ziouc duqv caux Ziouv nzuonx yiem tin-dorngh njang-laangc guoqv. Se gorngv mbuo maiv sienx Ziouv Yesu, Mbuo maiv sienx Ziouv Tin-Hungh laengz nyei waac. Mbuo ngaengc mbuo doix-dekc Ziouv Tin-Hungh hatc nyei lingc. Ziouv Tin-Hungh ziouc oix leih guangc mbuo, sueih binc mbuo ei mbuo nyei hnyouv hanc zoux, maanc-maanc ziouc waaic mi'aqv. Setv mueiz mbuo ganh zuqc kouv yiem wuov deix nyuoqc. Yiem wuov nzunc mbuo maiv maaih ziangh hoc, maiv maaih qangx, maiv maaih za'eix daaih bun mbuo haih duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv aqv. Weic zuqc Tin-Hungh nyei njoux en se bun nduqc nzunc hnangv jiex Ziouv Yesu Giduc. Weic naaiv, gaanv gaanv zipv Ziouv Yesu Giduc zoux meih nyei Njoux Ziouv. Se gorngv meih sienx corc sienx ei die maa, se gorngv meih sienx corc sienx ei mienh, oix zuqc goiv meih nyei hnyouv nzuonx daaih, aengx zipv nzunc Ziouv Yesu Giduc zoux Ziouv. Oix zuqc maaih lengc jeiv nyei sienx fim, maiv zeiz sienx ei mienh, maiv zeiz sienx bangc mienh, maiv zeiz sienx kaux mienh. Daaux nzuonx, oix zuqc sienx dingc Ziouv Yesu Giduc zoux gorn-ndoqv, zoux jiez gorn bun mbuo sienx, yaac bun mbuo sienx taux daauh taux mueiz. Maiv gunv buangh zuqc haaix nyungc sic yaac baac, mbuo nyei sienx fim maiv mbungh mbienv, mbuo nyei sienx fim maiv tuix bouc, weic zuqc mbuo nyei sienx fim zorqv Ziouv Yesu Giduc daaih zoux gorn-ndoqv. Hnamv nyei mienh muoz aac, se gorngv yie caux meih mbuo lomh nzoih juangc jienv maaih naaiv nyungc sienx fim, mbuo hnangv naaiv nor zipv liuz Ziouv Yesu Giduc daaih zoux mbuo nyei Ziouv, oix zuqc yiem Ziouv Yesu Giduc hnangv naaic nor njiec nzungh, ceix mbuo ganh faaux daaih sienx duqv wuonv. Mbuo maaih naaiv nyungc sienx fim nor, tin-dorngh maaih mbuo nyei buonc aqv, weic zuqc mbuo caux Ziouv Yesu Giduc juangc maengc ziangh. Mbuo lomh nzoih juangc jienv gorngv i ginc jiex daaih. Ndaangc mbuo juangc jienv aengx gorngv mingh da'faam ginc, mbuo lomh nzoih juangc jienv muangx nyieqc diuh nzung ceng Ziouv ndaangc oc. Daauh dangh nyei hnamv yie gengh bungx ndortv. Ziouv Yesu gorngv mbuox yie aengx caux meih, daauh dangh meih hnamv yie, zoux gong longx-longx noic diex, zuqc mienh zoux doz meih yaac maiv tuix bouc. Sienx wuonv maiv namx weic yie nyei mbuox, kungx oix zoux horpc Tin-Hungh yaac ziepc zuoqv. Maiv gunv baamh gen nduov, zoux taux hingh zoux taux ziangh, bungx hnyouv sienx wuonv Ziouv Yesu ganh hnangv. Meih maiv hnamv yie hnangv daauh dangh mbuo, mangc gaax maiv gengh ndortv jiex ndongc naaiv go. Meih yaac zuqc hnamv longx, zuqc goiv hnyouv nzunc, gorngv maaih goiv hnyouv Ziouv Ziouv dangh jaax. Meih maiv hnamv yie hnangv daauh dangh mbuo, mv baac maiv diuh meih gengh zoux duqv longx. Meih nzorng maiv luonx hngongx, waaic lai hlopv jauv, meih zuqc muangx longx yie njaaux nyei waac. Meih zuqc muangx longx yie kuinx nyei waac. Daauh dangh wuov zanc meih hnamv haic yie, maiv bun haaix nyungc gaeqv jienv meih caux yie. Maiv gunv mienh mangc piex zorc wuonv loz jaax sienx longx, mienh yaac zuqc hnamv longx, zuqc goiv hnyouv nzunc, kungx maaih goiv hnyouv Ziouv, Ziouv dangh jaax. Meih maaih hnamv yie hnangv dauh dangh jaax, mv baac maaih diuc meih gengh zoux duqv longx. Meih nzorng maaih luonx hngongx, waaic laaix hlopv jauv, meih zuqc muangx longx yie njaaux nyei waac. Meih zuqc muangx longx yie kuinx nyei waac. Meih maaih hnamv yie hnangv dauh dangh wuov, mangc gaax meih gengh ndortv jiex ndongc naaiv gorx. Meih yaac zuqc hnamv longx, zuqc goiv hnyouv nzunc, kungx maaih goiv hnyouv Ziouv, Ziouv dangh jaax. Meih zuqc muangx longx yie njaaux nyei waac. Mbuo lomh nzoih juangc jienv coqv muangx haiz yietc diuh nzung ceng Ziouv jiex daaih. Naaiv diuh nzung nyei hoc-dauh gorngv Daauh Dangh Nyei Hnamv. Taux naaiv mbuo lomh nzoih aengx juangc jienv gorngv mingh da'faam ginc. Yiem ndaangc i ginc mbuo gorngv jiex daaih, Aa^ndam caux Haawaa laaix maiv muangx Tin-Hungh nyei waac, zuqc Tin-Hungh zunc cuotv E^nden Huingx. Taux naaiv da'faam ginc mbuo juangc jienv gorngv, yietc dauh sienx Ziouv mienh benx haaix norm jiu-baang nyei mienh, se gorngv maiv muangx Ging-Sou nyei waac, maiv muangx jiu-baang nyei leiz, yaac fih hnangv nyei zuqc zorqv cuotv jiu-baang, weic zuqc jiu-baang se Ziouv liepc daaih. Hnangv yiem Matv^taai Sou 16 zaang 18 yiemc, Ziouv Yesu gorngv, Yie ziouc mbuox meih, meih se Bide. Yie oix liepc yie nyei jiu-baang yiem naaiv norm la'bieiv gu'nguaaic. Daic nyei qaqv yietc liuz maiv haih hingh jiu-baang. Ih jaax hnoi zoux Ziouv nyei bou fai zoux fin-saeng nyei mienh hungh hec nyei gorngv dorngc fai gorngv piaatv naaiv joux waac. Maaih deix gorngv, Yie nyei jiu-baang, yie nyei jiu-baang. Zien-zien jiu-baang maiv zeiz baamh mienh haaix dauh nyei, maiv zeiz haaix dauh fin-saeng nyei. Jiu-baang se Ziouv Tin-Hungh nyei. Jiu-baang se ziex dauh mienh fai yietc guanh mienh zipv Ziouv Yesu Giduc zoux Ziouv, ziouc duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv, gapv zunv daaih juangc jienv buoqc zaangc ceng Ziouv Tin-Hungh, laanh orn hnyouv laanh. Gapv zunv nyei ziangh hoc Tin-Hungh nyei mbuox duqv ceng, Tin-Hungh nyei mbuox duqv zunh cuotv. Hnangv naaic, tov mbuo maiv dungx gorngv, Yie nyei jiu-baang, weic zuqc jiu-baang se benx Ziouv Tin-Hungh nyei, Ziouv Tin-Hungh liepc daaih. Maiv daan jiu-baang se Tin-Hungh nyei, jiu-baang se Tin-Hungh liepc daaih hnangv. Yiem jiu-baang yaac maaih leiz baav jienv nyei. Maiv zeiz gorngv meih sienx Ziouv liuz haaix nyungc meih yaac zoux duqv. Yiem sienx Ziouv daaih oix zuqc muangx Ging-Sou njaaux, maengc oix zuqc goiv yienc, loz-maengc oix zuqc daic mingh, oix zuqc zipv Ziouv Yesu Giduc bun daaih nyei siang-ziangh maengc. Se gorngv yiem jienv Ziouv nyei jiu-baang, meih zoux dorngc Ziouv Tin-Hungh nyei leiz njaaux, zoux dorngc Ging-Sou Ziouv Tin-Hungh nyei waac, nzuih nyiemc gorngv sienx nyei, mv baac hnyouv maiv zien-zien nyei sienx. Sienx gorngv meih nyei mbuox, meih nyei daan maaih yiem jienv jiu-baang nyei, mv baac Ziouv Tin-Hungh zungv leih meih guangc lauh aqv. Yiem Da'yietv Ko^lin^to da'5 zaang 12 taux 13 yiemc, meih mbuo horpc zuqc siemv nyei se jiu-baang gu'nyuoz nyei mienh maiv zeiz? Hnangv Ging-Sou gorngv nor, maaih mienh waaic mienh yiem meih mbuo mbu'ndongx, oix zuqc zunc cuotv mingh. Hnamv nyei mienh muoz aac, Hnangv a'jang gorngv jiex daaih nor, jiu-baang se mienh zipv Ziouv Yesu Giduc zoux Njoux Ziouv, gapv zunv ziex laanh fai yietc guanh mienh, juangc jienv ceng Ziouv, buoqc zaangc Ziouv, laanh orn hnyouv laanh. Hnangv naaic, gorngv taux jiu-baang, yiem mbuo nyei m'nqorngv-famv mbuo zungv hiuv duqv gorngv, zoqc zoqc ninh zungv maaih ziex laanh mienh, taux 100 mienh fai ziex cin mienh yaac maaih. Weic maaih mienh camv, oix zuqc maaih leiz daaih baav jienv. Maiv zeiz haaix dauh zoux haaix nyungc yaac duqv, zoux bun jiu-baang lunc. Maiv zeiz cuotv leiz daaih haaix dauh zoux gauh hlo. Maiv zeiz cuotv leiz daaih haaix dauh cingx maaih leiz zoux duqv. Mv baac oix zuqc maaih leiz baav jienv bun Ziouv nyei jiu-baang maaih yietc nyeic. Liuz se gorngv maaih Ziouv nyei waac gunv jienv, yaac maaih leiz daaih hangh jienv nor, haaix dauh zoux dorngc, mienh yaac maaih leiz zorqv cuotv jiu-baang maiv zeiz? Se gorngv maiv maaih leiz baav, mbuo ziouc maiv maaih leiz zipv bieqc caux zorqv cuotv, maiv maaih leiz dingc haaix dauh nyei zuiz aqv. Weic zuqc Ziouv liepc Ziouv nyei jiu-baang, liuz Ziouv aengx liepc Ziouv nyei bou, liuz yiem zuangx jiu-baang aengx ginv duqv cuotv yietc guanh jiu-baang mienh gox. Se gorngv mbuo dorngc Ging-Sou, mbuo dorngc jiu-baang nyei leiz, jiu-baang fin-saeng caux jiu-baang mienh gox, ninh mbuo caangh laangh daaih, ninh mbuo maaih leiz zorqv mbuo cuotv jiu-baang nyei. Hnangv naaic, Aa^ndam caux Haawaa maiv muangx Tin-Hungh nyei waac, zuqc Tin-Hungh zunc ninh mbuo cuotv E^nden Huingx. Se gorngv mbuo sienx Ziouv nyei mienh, mbuo maiv muangx Ging-Sou, yaac maiv muangx jiu-baang nyei leiz baav mbuo, mbuo dorngc Ging-Sou, dorngc jiu-baang nyei leiz nor, jiu-baang fin-saeng caux jiu-baang mienh gox yaac maaih leiz zorqv mbuo cuotv jiu-baang nyei. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc aengx nzengc njiec mbuo naaiv. Laengz zingh yietc zungv liouh jienv hnyouv muangx dienx taaih. Tov yietc zungv aengx liouh jienv hnyouv muangx dienx taaih, liuz mbuo aengx duqv buangh doic jiex naaiv oc. Tov Nernh Jiex nyei Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv, ceix baengh orn, ceix njien-youh bun yietc zungv muangx dienx taaih nyei mienh muoz. Bun yie sienx wuonv, yie maiv longc hluotv, maiv gunv cuotv haaix nyungc sic, maiv gunv hnyouv zoux gauh haih oix daaih, bun yie maiv haih gamh nziex. Tov Ziouv tengx yie, maiv dungx la'ngopv, maiv gunv Ziouv mbuox njoux yie, maiv gunv yie oix zuqc diev jienv kouv, bun yie za'gengh kouv Ziouv. Maiv gunv deic-bung za'gengh njongc haic, tov tengx yie sienx duqv wuonv. Cuotv seix haic yie, Ziouv, tov Njoux Ziouv tengx yie hnyouv.